Уӕ бонтӕ хорз, мӕ дзӕбӕх адӕм! Мӕ та уын бузныг журын абоны фембӕлды тыххӕй, кӕй та ӕрбатымбыл стут мӕ та кӕй базондзыстӕм бирӕ цыдӕртӕ. Абон ажурдзыстӕм ахӕм кӕрдӕгы тыххӕй, мӕ кӕцы кӕрдӕг алкӕмӕн дӕр зонгӕ у. Мӕ йӕ кой куы ракӕнӕм, афтӕмӕй та куыд хорз кӕрдӕг у, мӕ дзы сас пайда хӕссы адӕймагы организмӕн, уӕд афтӕ зӕгъдзыстут, хайдам савӕр кӕрдӕг у, мах та мӕм тынг хуымӕтӕг сӕстӕй куы кастыстӕм. Абон ажурдзыстӕм Чъангайы тыххӕй. Пъирей ползучий. Ашы кӕрдӕгон нын фыццаг фидар кӕны нӕ иммунитет. Дзӕбӕх нын кӕны нӕ тугдадзинты туг цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, ахӕм афтӕ зила. Уый тыххӕй нын предупреждать кӕны прединфарктное состояние. Раст нын кӕны нӕ пульс, аритмия. Уый ӕддейӕ ма нын ноджы сабыр кӕны нӕ сӕры магъз дӕр. Мӕ фынӕй кӕнӕм дзӕбӕх. Ӕххуыс кӕны нӕ ӕхсӕнӕн дӕр, мисынзӕгӕн дӕр. Тынг дзӕбӕх у уыргтӕн дӕр. Уыргты, зӕгъӕм, гыццыл пъесоктӕ ӕмӕ дзы гыццыл дуртӕ ис. Уыдоны дон кӕны. Ӕрмӕстдӕр уал цалынмӕ йӕ райдауӕм нозын нӕ уыргты тыххӕй, уӕдмӕ уал хъом ӕнӕмӕнгӕй дохтыртӕм бацӕуӕм. Дохтырӕй бӕрӕг базонӕм, махӕн нӕ уыргты дӕр ма сахӕм дуртӕ и. Гӕнӕн ис ашы хос нозын ӕви нӕ. Уый тыххӕй мӕ усы дуртӕн донгӕнӕн куыннӕ уа, сӕ состав ахӕм вӕййы, мӕнӕ дон кӕнынц. Фӕлӕ куы рацӕуой, уӕд цӕмӕй макуы ныффидар уой, кӕсы махӕн ӕрхӕсса стӕй зындзинӕдтӕ. Афтӕ тынг дзӕбӕх у нӕ суставтӕн дӕр. Уым нын артроз ис, уым полиартрит ис, артрит, остеохондроз. Махӕн нӕ суставтӕ сӕхӕй заккойы. Уӕд ӕй зонӕм, сӕвын дӕр зын у, рыстытӕ дӕр нын ис, змӕлын дӕр нӕ нӕ фӕнды. Мӕнӕн усы рыст дӕр сисджени, усы суставты сӕххытӕ дӕр осӕвын кӕндженис. Мӕнӕн змӕлын уыджени сынчон. Уӕдӕ усы суставты сӕххытӕ кӕм сӕвын кӕны, мем ахӕм дзӕбӕх свойства кӕм ис, уым нын ӕцӕгӕн ӕрхӕцджени нӕ давленийыл дӕр. Мӕ куы нозӕм, уӕд уый дӕр нӕ хъуыдыйы хъумӕ уа, кӕд нӕ давленитӕ ныллӕг сты. Уӕд йӕ афтӕ ма хъумӕ нозӕм, кӕннод дӕр та йӕ кӕд нозӕм, уый тыххӕй мӕ ис адӕмтӕ ӕмӕ сӕ сӕ суставтӕ тынгдӕр джиз дарынц, тынг сӕр риссынц, сӕ бон ссӕуын нӕу, чи лӕсгуыты фӕрсы ссӕуы, чи сӕй фӕрсы ссӕуы. Мӕ бирӕтӕ фӕжурын байдауынц. Нӕ, нӕ, сӕ нӕ фӕлтау мӕ уӕрджытӕ риссой мӕ мӕ бон ссӕуын ма уа, фӕлтау ӕй баноздзынӕн. Уойы банозай, фӕлӕ уӕд давлениимӕ дӕр хъӕуы хъус дарын, цӕмӕй йӕ тынг ма рыппарӕм. Чъанга ма тынг дзӕбӕх у, сӕкӕр бӕрзонд куы вӕййы тугы, уӕд. Сӕмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй мӕ ашы чъанга тынг кӕны ӕддӕмӕ мочевина и мочевую кислоту. Мӕнӕн уыдон бынӕу куы уӕд нӕ сӕкӕр дӕр нӕ тугы мидӕг уыджени нормайыл. Тынг хорз ма нын у ноджы сӕстытӕн дӕр, нӕ сӕсты рухс нын хуыздӕр дӕр кӕны. Уый тыххӕй мӕ махӕн нӕ сӕры магъз кӕм сыгъдӕг кӕны, мӕнӕн нӕ тугдадзинтӕ кӕм сыгъдӕг кӕны, уым сӕстытӕн дӕр цӕуыны над фӕхуыздӕр дӕр вӕййын байдауы. Вӕййы мӕнӕ катарактатӕ. Уыцы рӕстӕджы дӕр тынг дзӕбӕх у ашы чъанга. Ӕддейӕ буарӕн та ӕххуыс кӕны экзематы рӕстӕджы, фурункулезтӕ куы вӕййын байдауы. Кӕмдӕр адӕймагӕн риссикгӕндтӕ вӕййын байдауы, цӕмӕй буарӕн цыдӕр схос кӕнӕм, уый тыххӕй дӕр та дзы хъӕуы ваннӕтӕ аразын. Мӕ та ваннӕтӕ дӕр афтӕ. Уым дӕр ныккӕнджыстӕм 5 литр доны рахсидджыстӕм 100 грамм. Ашы чъангайӕ ме ауадджыстӕм ваннӕйы. Мӕ схуысджыстӕм усы ваннӕйы. Ноджы хуыздӕр дӕр уыдженис. Бынтон адӕймаг афтӕ йӕ буар сӕрдгӕ куы бакӕнид ванна нӕ фӕлӕ. Афтӕ вӕййын байдауы тынгдӕр хорз. Йӕ донӕй йын нӕ бон у сынчъытӕ куы сӕвын байдауы, уӕд чы уыйыл дӕр примочкатӕ сывӕрӕм. Тынг дзӕбӕхӕй кӕны. Уый тыххӕй мӕ чъанга йӕхӕдӕг нымад у антисептический кӕрдӕгыл. Тынг тыхджын кӕрдӕг ундыран куыд куынӕг кӕны, йӕ алыварс сиййафы хӕуи, мӕ бынат иууылдӕр йӕхӕдӕг бацахсын байдауы. Афтӕ тынг диссаджы кӕрдӕг у. Ашы кӕрдӕгӕн йӕ лекарственный свойствотӕ алкӕшийы мидӕг дӕр сты. Йӕ кӕрдӕгы дӕр, йӕ уидӕгты дӕр. Уый тыххӕй уал нӕ кӕд йӕ кӕрдӕг хъӕуы, уӕд ӕй уалдзӕгы хъом ӕртонӕм. Мӕджы саразӕм. Ӕртонӕм ын йӕ кӕрдӕг, ныссыгъдӕг ӕй кӕнджыстӕм, равзарджыстӕм ӕй, цӕмӕй нын йемӕ машы кӕрдӕг ма уа. Ӕхсадтам ӕй, рывӕрдтам ӕй гӕппӕлыл. Асургонди. Уый фӕстӕ йӕ лыстӕг акарстам, ныккодтам ӕй блендеры мидӕг, ме блендерӕй сцъӕл кодтам. Уый нын у йӕ сок, йӕ дон. Блендер йӕ куы сцъӕл кодтам, уӕд нын йӕ сок срашауа. Мӕн афтӕ сисӕм, например. Йӕ сок нын рашыди иу стаканы заг. Иу стаканы загыл кӕнӕм сыгъдӕг дон дӕр. Сызмӕстам ӕй, сывӕрдтам ӕй уӕларт, ме атӕвд кодтам, уымӕ мӕнӕ расӕй хъавыди. Афтӕ райстам, ме кӕронмӕ ныууагътам, кӕронмӕ хъуамӕ ныууазала. Хъуамӕ снастаивад кӕна кӕронмӕ. Уый фӕстӕ йӕ рафӕрсыгътам, ме рывӕрдтам. Бон ӕртӕ хатты йӕ нуазӕм, мӕнӕ 100 граммтӕй. 100 грамм стакантӕ хойыс ме, хӕумӕй нуаздзыстӕм 100 граммтӕ. Алы хатт дӕр хурмаг ахсӕнмӕ. Мӕнӕ кӕсы отвар сарызтам ерын. Уый мӕн нӕ бон у ме ӕрмӕстдӕр дарӕм 2 боны. 2 боны фӕстӕ уый йӕ свойствотӕ фесафджини. Уый тыххӕй джы бирӕ ма хъуамӕ сараза, фӕлӕ джы ӕрмӕст 2 боны шы баназӕм, хӕуиджы сарызтам. Уышы отвар махӕн саразы райсомӕй хурмагӕй куы баназӕм ивӕд. Мӕнӕ ма ноджыдӕр загътон, афтӕ тыхджын кӕрдӕг кӕм у мӕ, кӕм нын куынӕг кӕнын, шы байтам, уыдон нын сзайын нӕ бауарзы, бӕлас хус кӕны, сӕнӕфсир хус кӕны. Уым уый уӕнгтӕм куы бахӕццӕ вӕййӕм байдауы. Уӕд райдау, нӕ туг нын сыгъдӕг кӕны. Шыдӕриддӕр ӕхсӕны низтӕ исы, уым язватӕ вӕййы, уым гастриттӕ вӕййы. Уыдон сыгъдӕг кӕны. Ахӕццӕ вӕййы уырдыгӕй тъӕнгтӕм. Тъӕнгтӕ дӕр шыдӕриддӕг низтӕ исы. Тъӕнгтӕн дӕр сӕхирдыгон низтӕ ис. Уыдоны дӕр сыгъдӕг кӕны. Кӕд кӕмӕндӕр геморрой исы. Уый та нозгӕ дӕр джы кӕндженис. Мӕ хӕусы отвар кӕсы у. Хӕумӕ йӕхи сӕ саразжени тампон, мӕ пайда кӕндженис, кӕсран вӕййы геморройӕ уым. Уый ӕддийӕ маджы, ноджы саразжени ваннатӕ дӕр. Мӕ усы ваннаты сбаддженис 15 минуты. Усы ванна дӕр куыд аразӕм, уый нын сӕг аразгӕ у йӕ уидӕгтӕй. Мӕ йын йӕ уидӕгтӕй 100 грамм рафыцджыстӕм 5 литр доны. Мӕ джы саразджыстӕм ванна. Усы ваннайы сбадджынӕ на 15 минут, 15 минут мӕн дӕр нӕ. Ваннайы тӕф дӕр 37 градусӕй уӕлдӕр ма кома. Уый тыххӕй мӕнӕн дон тӕф дӕр куы уӕд нын уыдженис тугсӕттытӕ. Гӕнӕн ис ме бындӕр уозӕм, йӕ температура, фӕлӕ уӕлдӕр ма кома уа. Афтӕ ванна таразджыстӕм изӕры. Райсомӕй йын нозджыстӕм йӕ дон. Фӕлӕ ма изӕры ванна куы аразӕм, уӕд дон дӕр банозджыстӕм, мӕджы ванна дӕр саразджыстӕм. Афтӕ адӕймаг иу мӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ куы фӕпайда кӕна ӕмӕ йӕ куы фӕчараза, уӕд точно дӕр адӕймаг дзӕбӕх кӕны. Уый мӕрымысгӕ нӕу. Уый уже ахуыр адӕм сдоказать кодтой, ахуыр адӕмӕй федтой. Ахуыр адӕм кусын сабон дӕр ашы кӕрдӕгыл. Сӕмӕй йын ноджы ма йӕм шыдӕриддӕг дзӕбӕх свойствотӕ исы, уыдоны иууылдӕр базоной мӕ сӕ фехъусын кӕной адӕмӕн. Ажурджыстӕм йӕ уидӕгты тыххӕй дӕр. Йӕ уидӕгтӕ йын хъуамӕ скъахӕм. Раджы уалдзӕгы кӕд нӕ йӕ уидӕгтӕ хъӕуынчы уӕд. Сафон уалдзӕгы уже куы фенӕм мӕ мӕнӕ кӕрдӕг тынг-тынг гыццыл йӕ цъупп бацъӕхи. Ма хъуамӕ сзайа йӕ кӕрдӕг. Йӕ кӕрдӕг куы сзайы, уӕд йӕ уидӕгты тых афардӕг вӕййы хӕрдмӕ. Фӕлӕ цалынмӕ кӕрдӕг йӕхӕдӕг ма сзайа, йӕ уидӕгтӕ йын къахӕм ӕдмӕ. Уидӕгтӕ скъахтам, сыджытӕй сӕ ныссыгъдӕг кодтам. Шыдӕриддӕг журын уидаг у даргъ, мӕн афтӕ, фӕлӕ ма йын ис гыццыл къуынтӕгонд дӕр афтӕ, уымӕ уыдон дӕр гыццыл уидӕгтӕ. Уыцы уидӕгтӕ йын сылвыдтам хӕсгардӕй, мӕ йын ныууагътам, йӕ сӕйраг уидаг кӕс у, хӕуи. Стырдӕр, ставддӕр уидаг. Ашы уидаг рывӕрдтам сӕ афтӕ нӕхъӕнӕй, ныхсадтам сӕ, ныссыгъдӕг сӕ кодтам. Рывӕрдтам сӕ нӕхъӕнӕй, афтӕ дзӕбӕх воздух кӕм ис цӕуын, ӕрмӕст аууоны, ма йӕм кӕсӕд хур, цӕмӕй сын хур сӕ состав ма фехала, уӕд уыдон ницуал пайда сты. Мӕнӕ ныстӕ куы бахусой, уӕд сӕ лыстӕг скарстам. Хуылызӕй уыдон кӕрдын нӕ хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ йӕ мидӕг цыдӕриддӕр пайда исы, уыдон иууылдӕр уӕлдӕфы афардӕг вӕййынц. Уыдон ссӕстуынгӕ не сты, фӕлӕ сӕ стӕй куы фенӕм лабораториаты, уӕд ӕй базондзыстӕм, что ӕнӕхъуаджы фӕхус кодтам. Уый тыххӕй сӕ ӕнӕхъӕнӕй бахус кодтам мӕ сӕ кӕрдӕм ӕви фӕстӕ. Уыдоны уыдысты уалдзӕгы дӕр, зымӕгы дӕр, сӕрды дӕр. Уый тыххӕй мӕ чъангайӕн йӕ дон зымӕгмӕ нӕ лӕууы. Уый тыххӕй сӕттӕ кӕнӕм уидӕгтӕ. Фӕлӕ ма ноджы ис Ахӕм пайда дӕр ма аразӕм настойкатӕ дӕр. Уышы настойка нын къанишна бирӕ хатт фылдӕр фӕлӕуджени. Уышы настойкайӕн ноджы тынгдӕр ранцъиры йӕ тыхтӕ ашы кӕрдӕгӕн. Мӕ уый тыххӕй та шы аразӕм? Сисдзыстӕм, уышы къоринтӕ куы скӕрдӕм, уӕд нын карсдзысты дыууӕ хӕрыны уидыг хӕрзизагӕй ныккалдзыстӕм банкъайы мидӕг. Ну авг хъуамӕ уа, мӕ ус авг хъуамӕ уа талынг. Кӕдӕм талынг авг нӕй, уӕддӕр уымӕн дӕр ницы у. Банкъа бавӕрдзыстӕм ыскъафы, мӕ талынг ран вӕрд уыджени. Мӕ усы банкъа, зӕгъӕм, двухлитровый банкъа хъуамӕ уа нӕмӕнгӕй 2 литр. Ме йӕ мидӕгӕй уыдон куы ныккалӕм, мӕ дыл ӕрмӕстдӕр кӕнӕм литр. Арахъхъ, спирт нӕмӕнг хъуыддаг нӕу. Хъуамӕ уа фидар арахъхъ, мӕ усы арахъхъ дӕр хъуамӕ уа сыгъдӕг. Мӕнӕ йӕ магазины балхӕнӕм ӕви нын хӕдзарон арахъхъ уа, уый дӕр цалынмӕ ацы чъангайы къорентыл ма уадзӕм, уӕдмӕ уал арахъхъӕн йӕхи мидӕг хъуамӕ ныппарӕм ӕвзалытӕ. Уыцы ӕвзалытӕ уал арахъхъӕн йӕхи мидӕг фӕуыдзысты иу къуыри, хӕдзарон уыджен или лхӕнгӕ уыджен. Уыцы ӕвзалы йӕ мидӕг фӕуыджен, кӕдӕм хӕдзарон ӕвзалытӕ исы. Алкӕмӕй хуыздӕр дӕр у ӕхсӕры ӕвзалы, мӕ тулдзы. Кӕдӕм уа, уӕд тынг хорз уыдонджы ныппарджыстут, кӕд нӕ, уӕд та ӕлхӕнгӕ ӕвзалы дӕр ис вӕййаг, аптекаты черный угол. Мӕ уыдон йӕ мидӕг фӕлӕуджысты, уый фӕстӕ усарахъ ныффӕрсудджыстӕм, ме ауагътам ашы чъангайы къорентыл. Настаиват ӕй кӕнӕм 20 боны. Талынг ранӕй бавӕрдтам, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йӕ ссагътам, мӕ та йӕ ӕрывӕрдтам. Стӕй йӕ ныффӕрсыгътам, ме райдыдтам нуазын. Иу хӕрыны уидыг. Ерын алкӕмӕн йӕхсӕн куыд исы арахъ, сужаг, фӕлӕ ахсӕн зӕгъӕм джиздард уыимӕ йӕ бон нӕуы баназа хурмагӕй. Уӕдӕ йӕ бон у ме донимӕ ахӕццӕ кӕна мӕ йаназ ахӕм хуызы, цӕмӕй йӕхсӕн ма фӕрисса. Зымӕгы настойка дӕр баназыстӕм мӕ нӕ бон у дон дӕр сфысӕм, ноджы дӕр журын, кӕд кӕмӕндӕр йӕхсӕн дзӕбӕх нӕ уӕд. Стӕй уже йӕхсӕн куы дзӕбӕх уа, уӕд йӕ бон у мӕ настойка дӕр нуаза. Мӕ ашы джах кӕрдӕгмӕ хуымӕтӕджы ма кӕсӕм, фӕлӕ иу ӕртонӕм, мӕ цалынмӕ йӕ рӕстӕг вӕййы майы, уӕдмӕ джы спайда кӕнӕм. Ноджы ма шы майы дӕр цалынмӕ йӕ кӕрдӕг мӕнӕ гыццыл вӕййы, уӕд йӕ почкотӕ ма хъуамӕ суаза. Уӕдмӕ йӕ хъуамӕ суспеват кӕнӕм. Ртонӕм ӕй къухӕй, кӕмӕй хӕсгардӕй дӕр балвӕнджыстӕм, равзарджыстӕм сӕ, тынг ӕнцонӕй блендеры дӕр цъӕл кӕны. Мӕ уышы соктӕй баназӕм, мӕ цалынмӕ йӕ рӕстӕг вӕййын байдау, уӕдмӕ нӕхимӕ фидар кӕсӕм, уый тыххӕй мӕ уынӕм бӕстӕ сӕ цы тынг сты, алы алыгъуызон низтӕ байзаг сты. Мӕнӕ даже кӕсы низтӕ цалдӕргай вектӕ, вектӕ, нӕхъӕнын усты шы низтӕ фынӕй уыдысты мӕ нӕ куыстой, уышы низтӕ абон скуыстой. Сӕ ныхмӕ тыхджын нал сты мӕнӕ аптекаты шы хостӕ ӕлхӕнӕм, уыдон дӕр. Мӕ махӕн та мӕнӕ нӕхи алыварс нӕхимӕ ис алы хос дӕр. Мӕ ма зивӕг кӕнӕм, тонӕм, аразӕм мӕ фидар лӕууӕм низты ныхмӕ. Цӕмӕй нӕ низ уӕм, мӕ мын нӕ низӕй фӕсӕрут иуылдӕр.